Zomi dam maw? Tuni-in MRTV le radio pan ei pau ei ham tawh gamthu i gen theihna a nungta Topa Pasian min phat masa hang. Hih bangin ei pau ei ham tawh thu i gen theihna a hangin ei minam party tawh i ding man ahi hi. Zomi party tawh ding kei lehang eite tangin party tuamtuam makaiten amau pau uh tawh hong gen ding uh hi. Tu mahmah in zong a kimu thei a, a kitel hi. ZNC, ZCD party tawh i din kum 30 sungin party policy nam li teng ZCD President Pu Cin Sian Thang hong gelte kilaih nai lo a, i lante zong kilaih nai lo hi. I Zomi party policy li teng in khatna, ka minam uh ko le ko Zomi kici hi ung. Nihna, democracy diktaktak tawh ki-ukna. Thumna, free market economy le lina, Panglong lungsim khansak nang Zomi party policy li sung pan nambat khatna tawh kisai in ko le ko Zomi kici ding hi ung. Nambat nihna tawh kisai in democracy diktaktak tawh ki-ukna ah mipi kumpi hi-in mipi in amau a uk ding kumpi teel ding uh a, mipi teel kumpi in mipi deihna zui-in sem ding hi. Democracy diktaktak gamte ah mipi teel lote Hluttaw ah tu lo ding hi. Ei gamah democracy a tangtung zawh lohna a hang pen 2008 thukhunpi in lencip lai hi. Nambat thumna tawh kisai in free market economy pen sumlei sumzuakna ah company bawlvan, vanzuakte quality hoih theithei, vanman a niam theithei kidem ding uh hi. Thunei khat in lencip, kuamah dang semsak lo, humcip cihte hi lo ding hi. Tuni ciangciang suakta taka sumlei sumzuakna suakta zo nai lo, liangko kikimna om nai lo hi. Hih policy hong tangtung leh mipi le ei a zawng daipamte ading nuamsa tuam ding hi hang. Nambat lina tawh kisai in Panglong spirit cih pen Zomite Mikangten hong khen ma-in ei le ei hausa upa tawh a khuakhua in suakta takin ei ngeina ei dan tawh ki-uk minamte i hi hi. Mikangten colony gamteng suahtakna pia ding cih Labour Party te policy tawh kizui in Kawlmi makai General Aung San ten Mikangte kiangah suahtakna ngah ding hong kipat ciangun Mualmi makai Shan, Kachin ten hih Kawlmi ten Mikangte kiang pan suahtakna hong la leh ei Mualmi teng zong koici om ding ci-in Shan gam Panglong khua ah kikaikhawm uh hi. 1947 kumin Shan, Kachin le Zomi makai teng Shan gamah Panglong khua ah suahtakna kila leh Mualmi teng koici ding cih thu kikupna ah General Aung San hong pai-in Burma kici gam ah gam khatin omkhawm ni. Kawlmite Mikangte sal pan a suahtak mah bangin Mualmite zong Kawlte sal hi nawn lo ding hi. Cih ciangin General Aung San kamciamnate umin suahtakna lakhawm ni cih thukimna tawh Panglong thukimna letmat kithu hi-in Union of Burma hong piangkhia hi. Union cih pen federal hi pah hi. Hih lai munah Zomite minam neu, mi mawkmawkte i hi lo, kihi lo hi. Union of Burma hong pian khit nang Pu Thawng Za Khup, Pu Khio Mang le Pu Rul Mungte kihel uh hi. 1949 Insein tualgal lai-in Yangon kumpi a kicih lai-in zong i pu i pa Zomi galkap tampi takin i si i nai i luang tawh Kawlgam a hu a dalte i hi hi. 1990 kiteel ni-in ZNC min in kihual zo lo a, MP nih kinei hi. Galkap kumpi in Hluttaw hong sapsak loin ZNC tawh hong kalsuanpih hi. 1990 kiteelna hong mualsuahna ding le Hluttaw sapna in hun kigak sung lakah Taingyintha party te khut kilenin nainganyei kisem suaksuak hi. Theih ding thu, tuni-a khantohna ah na kisem khempeuhte MP te bek i sep hi loin mipi in vote hong piak manin kisem thei ahih manin mipi sepsa mah ahi hi. Hong pai ding kum tengah sep ding teng Zomi ah mipi 100 lakah 90 bang khuaneu lamah ki-omin lokho kitamzaw hi. Tua ahih manin mipi a tamzaw khantoh nang thupi masa ahih ciangin lokhawh singpuaknate ah khaici hoih tuamtuam, singno nek theih, sumsuak dingteng suanzawh nang gankhawinate tua i dinmun sang a hoihzawkna huhna piakzawh nang le a met tawm penpen tawh sum leitawi piakkhiat ding cihte kisem ding hi. Khuakhat le khuakhat kizopna lampite, mawtaw lampite tungsak ding. 2025 kum bei ma-in suangphah lampi bawlkim ding. Khua khempeuh ah sanginn siate sanginn thak lam ding. A kilawm a kituak sangte Zolai Middle High School khansak ding. ZCD in tu laitak ei guak hi loin mualmi party kipawlna United Nationalities Alliance, UNA ah party 12 tawh kibel pawl hi hang. Khatna, Zogam a teng Zomite tawh kizopna khangsakin Zomite huhzawhna khuate huhzawh nang kihanciam ding hi. Nihna, khua khempeuh in tui siangtho a dawn theih nang le semi hydro power le solar thuah in mei tangsak ding. Thumna, leilet a kibawl theihna khempeuh ah leilet bawl theih nading. Lina, phone line kingah nai lo khuate ah phone tower thuahsak ding. Ngana, i pu i pate ngeina ahi Zola, Zolapi, lasak dan, laphuah dan, minsial dan le han lasak dante khangnote hilhin ngeinate kemcing ding. Gukna, Zomi National Museum khat lamin Zo ngeina vante kemcing ding. Sagihna, Zo ngeina lapsang zawh nading. Giatna, Tedim bawlung tualpi ah lopa pha-in bawlung etna hoihtak bawl ding. Kuana, 2021 bei ma-in Tedim ah National Grid Maha Daa Line mei tungsak ding. 10na, Zomite le mualmi dangte lunggulh tawntung Panglong thukimna zui-in Federal Union piang nang khut kilen in na kisem toto lai ding hi. 2020, 2025 sungin Zomiten Zomi ading khut kilen in mainawt khawm ni. Lungdam. ZCD. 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 Zogam zingvai, Zomi home, Zomi zingvai, Zotaten vai hawm hen. ZCD. Media ni. ZCD. Media ni. 914 Zomi kici peuh sianginn lum bang hong sung hen la, lungnei bang cingsa khaw sian aw. Na mimpung ding kha bang ua lo, va bang pilo, Zo hun tawi aw e. Tungkum mawpi lai zaw maw ci leng, sin thu khatin tui bang luang thei lo. I sin lai kai kidang teitei e. Sin lai kai dang luan lungzui maw, sian sung zing vai om maw na e. lo. Zogam siam pen hi, ZCD ten khial khial kei ni. Zomi nang le kia dingin ZCD bek hi. Zomi Party ZCD nang le kei party. Zomi Party ZCD, Zomi bup party. Zomi Party ZCD pumkhatna party. Zomi Party ZCD nang le kei party. Zomi Party ZCD, Zomi bup party. Zomi Party ZCD minam i party. Zomi Party ZCD nang le kei party. Zomi Party ZCD minam bup party. Zomi Party ZCD Zomite party. ZCD, come on, yo, yo. Zogam Zomi a ding a dang om lo. Zogam siam pen hi, ZCD ten khial khial kei ni. Zomi nang le kia dingin ZCD bek hi. Zomi Party ZCD nang le kei party. Zomi Party ZCD, Zomi bup party. Zomi Party ZCD pumkhatna party. Zomi Party ZCD nang le kei party. Zomi Party ZCD, Zomi bup party. Zomi Party ZCD minam i party. Zomi Party ZCD nang le kei party. Zomi Party ZCD minam bup party. Zomi Party ZCD Zomite party. ZCD, come on, yo, yo. Zogam Zomi a ding a dang om lo. Zogam siam pen hi, ZCD ten khial khial kei ni. Zomi nang le kia dingin ZCD bek hi. Zogam Zomi a ding a dang om lo. Zogam siam pen hi, ZCD ten khial khial kei ni. Zomi nang le kia dingin ZCD bek hi. Zogam Zomi a ding a dang om lo. Zogam siam pen hi, ZCD ten khial khial kei ni. Zomi nang le kia dingin ZCD bek hi.